shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni March shata praw 5 ya, laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata hkru ta rumhpang 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 16, kaji 19 kaw na 31 hta na rai nga ai. Shaloi Abraham htan ai gaw, Sha e, nang gaw na asak aprat naw hkrung nga yang, nang nga mu nga mai ai hpe lu la myit dai hpe mung, Lazaru chyawm gaw shi a asak aprat naw hkrung nga yang, tsin-yam tsindam hkrum sha ai hpe mung myit dum mu. Ya ten chyawm gaw, shi ndai shara e sharan shabran myit pyaw nga sai. Nang mahtang gaw n ji n mu, n ni n gri hkrum sha nga myit dai. Dai hta n-ga, anhte hte nanhte a lapran e sum la ai krung sinwa dim nga ai re majaw, anhte nga ai ndai kaw na nanhte hpang de rap sa mayu ai ni n rap sa lu nga ai. Nanhte kaw na anhte hpang de mung kadai n rap sa lu nga ai re, ngu ai. Bai shi tsun lajin ai gaw, Wa e, dai rai yang gaw, ngai nang hpe hpyi lajin de ga, ngai nau ni manga naw nga nga ma ai. Shanhte mung ndai n ni n gri hkrum ai shara de n du lu mu ga, Lazaru hpe nye a kawa a nta de shangun dat rit law, ngu hpyi nem mu ai. Rai timung, Abraham htan ai gaw, Shanhte gaw Mawshe hte myihtoi ni lu ma ai. Shanhte hpe madat mu ga, ngu ai. Shaloi shi tsun ai gaw, N rai law, Wa Abraham e, si ai ni hta na marai mi shanhte kaw bai sa wa yang gaw, shanhte myit malai lu na ma ai, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, lu su ai wa hte Lazaru a ga shadawn hpe na la lu ga ai. Katolik hpung masha ni rai nga ga ai anhte ni gaw, Lazaru hte sahte wa a maumwi mabyin hte hkau chyap chyalu rai nga ga ai. Ndai sahte kaba wa shi a prat hta mara galaw ai lam, Chyum laika hta n mu lu ga ai. Rai tim, shi a nta shawng kaw nga ai Lazaru hpe shi gawn lajang, lanu lahku ai lam n galaw ai. Tinang a sutgan kaw sha len taw nga ai hpe mu lu ai. Ya, dai ni na Chyum laika daw langai hta mung, masha ni hte sutgan rung rai ni kaw sha myit marin pyaw hpa lam n nga na matu, sadi jaw da nga ai. Shing rai, tara lam ni a npawt madung gaw, Karai Kasang hpe tsawra na hte, ni htep ai ni hpe tsawra na rai nga ai hte maren, tinang hte ni htep ai ni a ra kadawn ai lam ni hpe n chye ya ai ni, chye nga timung, n mu ai zawn, kabai da chye ai ni gaw, tara lam hpe n hkan shatup ai rai nga ai. Dai ni gaw jeyang dawdan ai hkrum na teng sha re. Dai re majaw, anhte ni yawng mung, ndai lusha kam ladaw hta grau nna, tinang hte ni htep ai ni a myit masin hkumhkrang hte ra rawng ai rung rai ni hpe shingdu kayin da ai hku n re sha, karum shingtau la ga. Ndai lusha kam ladaw hta alu atan sak jaw ai magam hpe mung grau nna shakut sa wa ga law. matut nna, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai lang na, ga san ga htai lamang hta, Myitkyina Saradaw Sasana, Namti Jau Ginwang, Namti Muklum, Lambraw Yang mare, Lagat Lawk kaw shanu nga ai, Jan Elizabeth Nmaw Hka Jang Ngai san ai ga san, shi a ga san gaw, Katolik Hpung masha n re ai, si mat wa ai wenyi ni a matu, misa hta hpyi shalawm ya mai kun, mara kaba lu ai kun chye mi wa ai da. Ai, ndai hte bung ai, langai naw nga ai, langai naw san ai i, dai gaw kadai i nga jang, Shwe Li Jau Ginwang, Loi Lung Ninghtawn, Uteng Pa mare kaw na, Salang Peter Zinghtung Awng mung san tawn da ai. Katolik nawku hpung hta misa hpyi ai kaw nat jaw nta masha ni mung misa hkungga hpe sa mai hpyi shalawm ai kun da. Maren sha re i, ndai gaw htai ya mayu ai gaw, mai ai, mahtai gaw grai kadun ai, mai ai. Si mat wa sai ni yawng, shanhte a makam masham hpe n yu ai, amyu hpe n yu ai, misa hkungga nawng ya na matu, hpyi mai ai. Dai hku akyu hpyi ya let, shanhte hpe Karai Kasang a matsan dum lama ai hta ap da lu ga ai. Katolik n re ai ni a matu, misa hkungga nawng ya nna akyu hpyi ya mai ai lam hpe, kanan tara kaw mung jau ni hpe matsun da ya nga ai, ngu nna htai ya ai. Bai lahkawng ngu nna ga san hta gaw, Prang Kadung Jau Ginwang Bum Wa kaw nna ya, Yinjang Jau Ginwang Leng Hkaw kaw nga nga ai Cecilia Lazum Htu Lum a ga san hpe htai ya na, n-gun shaja sakramentu rai n lu shi yang, hkungran sakramentu la mai ai kun nga ga san re. Mai ai, Htu Lum e, mai ai. Rai tim, nawku hpung hku nna, shi a tsang hte tsang rai nna, hkam la mat wa na hpe grau n-gun jaw ai, ra sharawng ai, kashin kamun, n-gun shaja, mara raw, chyoi pra hkum, dai hpang n-gun, sorry, rai nga, dai hpang e, num hkungran e, tsang hte tsang rai nhtawm, hkam la mat wa rai yang gaw, chyeju ni mung shi hte shi e, htap hte htap rai nna, hkam la mat wa lu ai. Rai timung, n-gun shaja hpe sara daw sha jaw ai re majaw, jau ni sara daw n du ai shara kaw ya hkyak hkyak, shingmun hkam la sai num hte la hpe hkungran sakramentu jaw ya ra ai nga jang gaw, jau gaw hkungran sakramentu shawng jaw ya mai ai. Ya hpang de sara daw du ai shaloi, n-gun shaja chyeju kumla jaw ya ai, hkam ya ai ten hta, shang lawm la mai nga ai, ngu nna htai ya dat ai yaw. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shinggan dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Tsabung Jau Ginwang, San Luka Ninghtawn, Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwe Li Jau Ginwang, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, ya ten hta anhte Myen mung kaw na nu num ni Miwa hkran de gumhpraw tam nga masu nna, Miwa la la mat ai manang nkau mi hpe shadum yu ai. Miwa la la mat timung, makam masham lam hta gaw jawm shakut ga ngu, ga sawt dat nngai nga nna myit dum saw shaga da nga ai. Shawng de Kutkai Jau Aseng, Hkuhpyek buga hta nga lai wa nna, ya Kutkai kaw bai htawt sit shanu nga let, kambau magam bungli a majaw Miwa mung, Wunjaw hta du nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan, Hpan Madu a chyeju hpe shakawn ai moi Kutkai Jau Ginwang, Hkuhpyek Kawng Lung buga hta rau sha nga kaba wa ai, myit dum nga ai, ngai a kanu Doi Pri a kasha ni rai nga ai kanau ni, Laiza Jeyang Hpyen kaw shanu nga ai Jan Lashi Seng Awng, Hkan nu wa ni hte, Salang Lashi Gammun, Hkan nu wa ni, Myitkyina kaw shanu nga ai Jan Lashi Nu Bu, Hkan nu wa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Yawng ni myit mang galaw sa ai lam shagu hta Madu Karai Kasang wa lam woi bau sin ya ai hte awng dang ai lam law law lu la mu ga. Hkum dek n hkrum lu ai rai timung, ngai kana shawng, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai hte, bai nna, tinang a dai daw buga de mung, kalang sha gaw, wa du jahkrum marit ngu, marit myit dum shakram dat nga ai lam shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Panana jau ginwang, Shwe Zet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ding gaw, Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, RVA shiga hpe shalai ya nga ai, RVA magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai, ngwipyaw hkam ja nga mu ga hte, shiga madat nu wa hpunau ni yawng mung RVA de laika ka bang ga, tinang ka bang ai laika ni, mahkawn kumhpa ni hpe madat lu ai shaloi myit hta grai pyaw ai, bai nna, nambat lu ai lam na lu jang mung, myit pyaw ai re, dai majaw nu wa ni yawng ka bang chyam yu ga ngu nna, yawng hpe ga saw n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Matut nna mung, Jan Bernadette Lazing Htu Ding kaw na sha, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai, ya ten hta Karai a magam hpe e gun hpai nga ai, mungkan ting na wa sara daw ni, wa jau ni, mama ni hte tara hkaw sara sara num ni yawng, lam shagu hta ap nawng nga ai Karai a magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam ja hte Karai a magam hta san seng san pra hte ap nawng daw jau gun hpai lu mu ga, myit dum akyu hpyi shakram dat nga ai lam shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring, hpau la kamhpang shingwi shapyaw da ai, Wudang Masat ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Kutkai jau Aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kai Nan gaw, mung masa a majaw ruyak jam jau amyu myu hkrum sha nga ai jinghku jingyu nu wa hpunau ni hpe, Karai Kasang Wa kaw na tut nawng lam woi bau sin makawp maga ya u ga. Dai ni du hkra, asak hkrung ai hte galoi mung lu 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 sha nga ai chyeju ni mahkra a matu mung, Karai Kasang hpe chyeju dum let, alu madu ni yawng a ntsa mung Karai Wa tut nawng bau sin makawp maga ya u ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau Aseng Munglu shara ninghtawn, Pakarai mare kaw nga lai wa nna, ya Pangwa ginra hta bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai, ya ten Pangwa kaw du taw nga ai manang wa Jaw Mawng Mawng Htwi, Stephen Nawk Hkum Sau Tu, manang jan Teresa Labang Roi Seng ni yawng hkam madat lu ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Muse jau Aseng, Deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai, Wang Seng mare kaw shanu nga ai nuba Nang Htang Hkan Nu ni galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, galaw sa ai magam bungli ni yawng Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang la lu mu ga. Bai n nga mat sai, Waba shachyang Zung Bawm hte kanau shachyang Bawm Ying yan a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga u ga matu, du nga shara kaw nna ja ja myit dum akyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Shweli jau ginwang Hku U mare hta bai shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw ya ten hta myit dum nga ai. Maigan shara shagu hta du taw nga ai anhte Wunpawng myu sha ni yawng myit hkrum myit ra ai hte, tinang galaw sa ai magam bungli ni hta jaw htup manu ai hku galaw gun hpai, kanbau magam bungli ni hpe tam shakut nga lu mu ga. Karai Kasang hpe malap mali n re ai sha, galoi e mung makam masham lam hta mung dingrun shakut shaja hkawm sa nga lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya let, n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shwiset Hpunglawk mali hta shanu nga ai Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Karai a hpaji ni hpe sharin hkaja la nga ai ramma shi shadang sha ni yawng, myit daw myit hten ai lam, myit kaji garen ai lam ni mung n nga ai sha, Karai Kasang a hpaji lam hpe atsawm sha sharin hkaja la nna, Karai Kasang shanhte hpe shaga la ai hte lata la nna, nawku hpung a magam lam ni hta jai lang mu ga matu, akyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Wudang Masat ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau Jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mudang ntsa hta, jeng ai si hkam hkrum, nang Madu bai tsawra yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai garu u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, matsan n dum a ni? Nang Madu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang jen shang lu na, wudang matsat hpe hkam la u. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Matsan mayan Yesu, anhte shinggyim mara a majaw, wudang ntsa e, jeng ai si hkam hkrum, nang Yesu hpe tsaw yang, shi a hpang hkan u, shi a wudang hpai garu u. Mara n lu ai Yesu hpe, hpa rai zingri anu kayat ai, kadai a mara ta? Mara n nga ai Yesu hpe, wudang ntsa jen tawn da, matsan n dum a ni? Nang Madu hpe tsawra yang, shi a lam hkan ya, ngwipyaw mungdan, nang jen shang lu na, wudang matsat hpe hkam la u. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Kawa Kasha, chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hte, Amen. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut jang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 94055147 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi ana she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.